India in ati sualangem COVID-19 wangaram dangan buai mup lain India po shikayan pung chak le a chuti rualin India chu harsat na le nek nakara po atang tlat thei thina ni India hi defense lama chuan khovela niam lo hle a Air Force Navy Infantry Division a po aduai lo hle ani India in independence a hmuatangin non-aligned movement kalpui ngal ani a aom zia chu India hian independence atang khan turamma alazom lowa non-aligned aniangin turamma abei masangai heklo he non-aligned system hi PM Nehru Khan alo duang chuakani India hi subcontinent ani a khovel ramdang anglo takin independence a hmuatangin melma anga ngal em mai ani kumsang khat zakwa somli pasaria Pakistan anin dan khan India chuan a mel malian tak tur chu a chua ta ani a mel manen in phak rengin anom ta ani Pakistan mai po ni lo India hian aram chaklama China alo omve a China hi kumkhua atana India mel malian tak pakhat ani ve bok Kargil wara khan India chuan ne na changin Pakistan chu angoi tir theya kumtam takaliam hnu thlengpon Pakistan chuan India ram achu pui chu ala du tok me ulawani hengte awang hian na satakin India hian ral thuam a chhek na sa ema tu hnaya Galwan Valley ya India le China boruak a san viawa tang phei kha chuan India chuan man mo takin ral thuam le si pai chakna ti chak turin malak na sang asiam chhota ani Galwan Valley ya na sataka in bei ani khan India chuan si pai ti chak turin Russia ne na tangin Sukhoi 30 MKI le MiG-29 upgrade chu man mo takina cha ngal nge ani kha India hian Indo-ma chon tur chuan Indo thlona hi squadron som thumvel amamo renga chu tu na chuan ala tlin lo ani Russia tunma Soviet Union ne thin khan voin ni thleng hian India ral thuam ti chak konga na satakin ala pui rengani heng fighter jet thatak tak Sukhoi 30 MKI le MiG-29 upgrade te hi Rafael jet don ma chu India ma chuan ber ani renga kumsang ni panga atanga indoor na kalto Rafael jet chu India ne na pe kani a sipai ho tu te chuan India ta na nok tak PLA sipai te ep turin ada ngal mak mai ani kha PLA te hi India sipai tan hian an nok em maya chuti rual chon India sipai po PLA te tan po an nok ve reng ani task and agreement atang khan muan na a oman be seya nima sela kum enge moza taliam hnu point anin rem na thuthlung po za zo lowin ramri buai na chu apun lun zelani India hian kum enge moza chu Sukhoi le MiG-29 hi leilam le vanlama an hmang tangkai hle a doklam stand off atang khan India chuan na sataka India thuam tharin tuna hian Indian Air Force po squadron somni pariat lai antling phato ani Russia sarkar hian Sukhoi hi asiam chua ani angin na satakin a upgrade ta aral chua konga po na satakin ma ala ani Sukhoi 30 MKI phei hi chu ral chua na satber ani nge China ne na buena an nei ta ka chuan India chuan ador thin to angin Russia chu aranglama Sukhoi le MiG-29 somthum chuang thon turin a order le ta ani India mithiam te hian sarkar lai pui thuthluk na hi andu khop lo hle ani kanria theu angin India melma China hian steel fighter akol tlata 5th generation fighter an kolawang hian PLA hian huang tau phani in mithiam te chuan an ngai bokani kumhni kalta khan India Air Force te chu Gripen fighter zor an lo ni to a nimasela sarkar lai pui chuan in biak na chu achun zom talawani India hian 5th generation fighter koloma se India mithiam te chuan 4th generation fighter a thathei angber kol hian du tlatani mithiam te chuan Gripen hian du ma zok ni inalanga Gripen hi subdevelop ni in Sukhoi King Phatura technology siam ani a fighter te zokin akol lem lo black belt akol bokani black belt hi fighter 10 strike an nei huna inven na man ro thatak pakhat ani Gripen jet hi amang tu ngei Sweden sarkar po in an kol lai Sukhoi King Phatura an kol ni in an fakle bokani khovela hian fighter jet siam chuak theiram hi an tam lo hle a chungzinga chuan India po atel ve a hal tejas hi DRDO kut chuak ni in multi-role fighter ngat ani a hemi ani awang hian India hi fighter nga ringota chuan ramdang a in an hiam lo hle ang kan soi to angin India hian Rafael jet thanem tak a order boka
tuna hian panga andong to nge nge ani Elesia buena achua tangkhan nasa takin friend sarkar chu annora friend sarkar po in India boruak ria in somthum paruk a order zinga panga chu manmo takin abuat saita ani adang hi India chuan kumsang ni som ni pahnia adon kim man anin be seibok India hian MiG-29 upgrade order bel ai chuan Gripen sap hi order ta se India Air Force te tha chakna chu nasa takin upgrade ani don ti in ansoya America mithiam Justin Broka Royal United Service Institute chuan Gripen hi faklea technology hi A10 Warthog zulzuya siam ani ti in chu baka Gripen hi electronic warfare thuam ani atibok Gripen hiram dang pahni Sweden le Brazil ten an order me kani hengram te baka hian Hungary South Africa le Thailand ten an order mek bok America mithiam te point tha anti Gripen fighter contract India in abo zui lo hi tun nuwa apoyangem ti hi mithiam teril ru ti buai tu ani tareng ani abe bom India le China ten sonwang hian na sa takin ram pahni ten tran an la kan ti to kha karni kalta a Defense Council in apuan angin India hian China chau nilovin a then omram Pakistan telin aduang tha la sipai chung nung tur chuan sipai vai vel chethum sing riat le sang kwa alama mo ni in asoi chuba ka DSC chuan India hian mel matombuk ka phazan tur Astra Visual Range missile zani somli pariat lai mai chu Air Force le Navy manatan amamo ni in ansoi bok The Eurasian Times sa khovel mithiam ten ansoi danin India le China ten sona hian buaina are don lova China le Pakistan do turin India chuan athei ang to ka in buat saya trul ni in ansoi Aviation expert Tomku Parachuan India in China eptura Sukhoi le MiG-29 a label chu emergency tan chawa trul ni in asoya ku Parachuan Su-30 MKI chu tuna India le China boruwa ka chuan afak lem lo hle ani achan chu India hian China le Pakistan ne na anin trom ram ria du to ka che theitur fighter jet amamo ni in asoya ku Parachuan Kargil warang kha ni se India Sukhoi 30 hi aman tlak aring lem lo tun naya Balakot airstrike a po khan Mirage kha zirchian na a che tha ema kan soilan zeu angin India le China teram ri in chu hi khovel ram dang te anglo takin mun cheng chia le ram khokrok takte ani hloma mun then khat phei chu mi ring dam chuana ta na tlak lo khop ani nual ani chumi ani awang chuan India hian jet fighter high altitude ta du to ka che thei amamo ani expert te chuan Su-30 MKI chu a model hi a advance to lem lo ni in an soibok ku parapoin high altitude ta che tur chuan Sukhoi hian du thu asam lo thu asoya ku paravek chuan India in China ebnan Russia outdates model le atum chu thak ni se technology sangzo Gripen chu India mamo ni in asoi tel le bok tuna hian India hian Su-30 MKI hi service lies ni somthum akol meka MiG-29 hi somruk akol don ta ani India hian tuna hian Sukhoi 30 MiG-29 Mirage le British kut chuak Jaguar te akol mekani S-400 India hi missile siam chuana lama niam lo hle a BrahMos missile tenen India hi aloveng to thin ani India hian S-400 hi kumkalta atangkhan le alo tum to a he surface to air missile hi Russia kut chuak ni in Advanced Cold Launch System manga thuam ni in target chu thelmia loina ka fu chat the ani he missile hian steel aircraft te po aka fu thei nge India hian Russia hne na hian tam tham tak a ordara aman dan tur po training nei thuai tum ani bok he missile hi India hian abun fel thei ni chuan PLA ne na anin epna po hi angong na sange yang India hian Russia ne na tangkop hian BrahMos missile anlo siam to a hei hi missile turu tangni in Beijing po akap phazan zanani he missile hi Chinese lampo in an hel hle ni in alanga an missile hi Sukhoi 30 MKI atanga ka chua thei turin an siam danglam nge bokani mithiam te chuan BrahMos missile Su-30 MKI awu hian he missile hi ale tin ati hlau om ni in an soi khovel khoilai mun po akap thei don ani India China le Pakistan te hi indo pe at reng ni in nasa takin anin buat sai chho zela an chanchin hian khovel beng aver zela ni hi